Паськӧдны гектар в Арктике уджтас Коми пасьтала. Тайӧс вӧзйис республикаса эмбур комитет федеральнӧй тшупӧдӧ. Регионын олысьяс вермасны дон вештытӧг босьтны му бурджык климата районын. А выльинъяс — тайӧ выль позянлунъяс. Та йылысь сёрнитісны Канму сӧветын. Нӧшта кыпӧдлісны тшӧтш и регионса законопроект кузя сёрни, мый серти мӧвпалӧны дасьтыны «Северное сияние» туристическӧй кластер. Уджтассӧ дасьтӧны. В рамках межрегиональной конференции «Программа Гектар», состоявшейся во Владивостоке, и Международного форума «Арктика. Настоящее и будущее», состоявшегося в Санкт-Петербурге. Владивостокын йӧзкостса конференция дырйи сёрнитім Комиын туризм сӧвмӧдӧм йылысь. Уджъёртъяскӧд ӧттшӧтш аддзим та улӧ инъяс, мӧвпалам дорожнӧй карта лӧсьӧдӧм йылысь. Ставнас кырымалӧма 40 сёрнитчӧм, индӧмаӧсь мытшӧда инъяс. Нӧшта Каналан Сӧветын сёрнитісны Минюсткӧд ӧтувъя удж кузя. Стӧчджыка кӧ, вӧвлӧм мыждӧма йӧзлы отсалӧм йылысь. Его нормы вступают в силу постепенно. И вот мы уже отрабатывали, проводили выездной день депутата. Ми вочасӧн та серти уджалам, ветлім депутатъяскӧд дзескыдінъясӧ, видзӧдлім, кыдзи найӧ сэні олӧны, медым тӧдны, кыдзи бурджыка вежлавны оланпасъяс, и мед та бур боксянь мӧрччис мыждӧмаяслы. Дерт жӧ, ыджыд удж вӧчӧ и мукӧд оланпасъясӧ вежсьӧмъяс пӧртӧмын, мед йӧзлы олӧм вежны пыр бурлань.